finalista atunci Hituhusi Institutul Superior Filosofia no Teologia Don Zame Garcia Goulart Fatu Metadili simo graduação. Quinta-feira na EBA RTTL, reitor Instituto Superior Filosofia no Teologia, Dom Jaime Garcia Goulart Fatumeta Dili Isfit, Padre Justino Tenek, Husuba finalista sira, auto usa matenek nebe iha, tau iha pratica moris lor lornian. Bagradua graduação terceira ida nene a minha cara que ia situação política ia Timor de Nian a minha cara que atu sira de dia identidade nudar cristão lalakon ya sira setama ia política sira setama ia economia sira se halau sira de dia profissão de leridade vai ver a minha russo basira atu sira vai dira tama ia vida prática sira usa sira de sabedoria usa mo sira de dia fé atu bele hare situação concreta Timor nia ne la os de to anesan e masero kale hare bai be hare ho ia perspectiva filosófica no mos teológica. Graduante Padre Levinson da Conceição Verdial agradece ba graça maroma knian tambo ohin loron bele finaliza estudo. Dear loron ida ohin e anesan graça bo tida maroma knian bo terne hotu laos tamba hauni ekbir. Abe tamba graça maroma knian iha hau, tane ohin loron bele concluitan curso teologia nian. Ida ne hase graça maroma knian, tamba au hatene iha se makhautau hane confiança, iha se makhautau hane fiat, tão loron ida ohine hane san benção no graça maroma knian, mai hau no mos bahau ni colega sirahotu, graduado sirahotu, tanto filosofia no mos teologia nian. Instituto Superior Filosofia no Teologia, Dom Jaime Garcia Goulart Fatumeta Dili, realiza cerimônia graduação da Tolo, ba graduante Rússia Faculdade Filosofia Walunulo Recensia, no Teologia Sanulo Recinwalu e a Salão Catedral Dili. Aliança Nunes, Justiano Nano, ba RTTL. A tu retang informação factuais no atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang va media social siraselek.